Wel, Glain a Siwan, o'n i gyda chi be dros fus yn ôl yn y Royal Albert Hall, a nathach chi ddim weid gair. Sorry, o'n i methu. O'ch chi fel, unrhyw beth gyffroes yn dod lan? O'n i fel, wel, cwbl o bethau. Well, Britain's Got Talent. Ni eisiau gwybod popeth, gwed wrthyn ni, sut nath hyn i gyd ddigwydd? Syniad Steff o fe, ac o'n i fel, chymod, Britain's Got Talent, yn un talentog, Cymru gyda talent. So, crazy idea, a wedyn, all of a sudden, oedd e jyst i chwythu lan. Ie, cyflen i gyd jyst canu fan gilydd, fel na fi ddweud am y tro cyntaf erioed, hefo'n gilydd ar y llyfan. Ie, so ni wedi ffilmio'r audition nôl y mis Ionawr, ac fel, o ti a Jay wedi cwrdd am y tro cyntaf. Y diwrnod yna. Y diwrnod yna. Nw fel, hi, beth sy'n gwybod ti? Mae achos twa, i ni sy'n bod yn gwylio chi ar y we, ni'n gweld chi fel grŵp. Ond y gwir yw, dyna oedd y tro cyntaf i chi fod gyda'ch gilydd a lwyfan. Fel deg, O'n i wedi gwneud cwbl o bethau fel 5 neu 6 o'n i, ond fel deg. Ac oedd Glain a Jay wedi cwrdd am y tro cyntaf ar y diwrnod yna. Hei, nice i gwrdd â ti, let's go do, Prince Got Talent. A'r tro cyntaf ni ganu fo'n gilydd oedd ar llwyfan y Palladium ar gyfer y soundcheck y bore yna. Am y diwrnod recordio te, beth oedd y broses? Oedd e'n diwrnod hir. O'n ni'n fwy cyffroes i gwrdd â Ant and Dec rydyn ar beirniaid. Pan o'n i wedi weld nhw, o'n i fel, oh my gosh, chymod, mae hynny'n actually digwydd. Ac o'n nhw'n gofyn cwestiynau ni, ac o'n i just fel, Ie, beth yw'n siarad. A wedyn, o'n ni wedi cerdded ar y llwyfan, a oedd yr holl beth. Sa'n rhaid i gallu ateb y cwestiwn achos oedd fel whirlwind. Ie, dwi'm yn cofio bod ar y llwyfan, oedd o mor fel out-of-body experience. Oedd Simon wedi dweud, mae ni oedd y grŵp canu gorau mae wedi gweld yn y gyfres yma hyd yn hyn. Oedd e'n dangos hwnna? Na, ond oedd e'n dweud hwnna. Glain, oedd e ti'n emosiynol iawn ar y llwyfan, doedd e? O'n i ddim wedi disgwyl fysa fi wedi mynd mor emosiynol. Ond wedyn, o'n i wedi cael y profiad o sefyll o blaen cyn i lleidfas tua 2 flynedd. Oedd pawb yn rili emosiynol, hyd yn yr bechgyn, oedd Tom, Luke a Rhys a Steff, pawb yn rili teimlo fe. A beth am Steff, achos twod, fe ddechreuodd y cyfan yn ystod y cyfnod clo cynta. So, be mae'n lygu iddo fe? Y byd, dwi'n credu. Ie, mae fe wedi rhoi gymaint o waith galed mewn i popeth. Chymod fel, mae fe'n cymryd lot o waith a lot o amser y fideos o'n i wedi neud. Fe oedd i neud. A golygu, a popeth, a'r orchestrations, a bob dim. Ie. Mae Steff i bo'n wych. Ie. A sut fath o mateb chi wedi gael ers i chi fod ar Britain's Got Talent? Ie, anhygoel. Ie, anhygoel. Dwi'n gwybod ddylen i ddim, ond dwi'n darllen y comments ar YouTube ac ar Facebook. A mae pobl yn... di rili, rili mwynhau. Mae pobl yn rili positif, ie. Do. Cwpl o bobl wedi dweud, they should have the golden buzzer. But there we go. Felly, wnaethon chi gael 4 yeses. Do. Felly, be mae hyn yn olygu? Be sy'n nesaf? Wel, mae pob act sydd wedi mynd trwyddo, so 3 or 4 yeses, mae fe'n dangos nawr, os ydych chi'n gwylio ar ddydd Sadwrn yma, mae'r judges yn neud deliberations. So mae yna gymaint o act anhygoel blwyddyn yma. Nice. So mae fe'n tough decision iddyn nhw. So, fe 35-40 sy'n mynd trwyddo i'r semi-finals. Dwi eisiau dweud 40. Ie. Yeah. Sydd ddim yn lot, really, pan ti'n meddwl am fain sydd wedi trio cystadlu. Felly... Rhaid i chi aros a gweld. Rhaid i chi aros. Ond chi newydd yn ôl y Dubai, do? Do. Be chi'n bod neu mas yna? O'n i jyst yn perfformio mewn... I say just, hwnna. Ie, cyngerdd corporate mewn... Oedd e mewn fel penthouse ar y 96th floor? Ie, yr highest residential tower in the world, dwi'n meddwl. Oedd y golygfeydd yn anhygoel, dwi'n gallu gweld Dubai i gyd yn y nos. A mae, chymod oedd na pobl yn y gynulleidfa, falle byddwn ni ddim yn the usual cup of tea. Mm. O'n i wedi gwneud fel medley Cymraeg, oedd na un ferch jyst yn canu gyda Tom Jones, pan Tom Jones ni. So, ni wastad yn cael really nice feedback. Wrth gwrs mae gennych chi i'r gyfaedd yn unigol, ond ydych chi am wneud mwy o bethau fel grŵp nawr? Da ni'n teimlo fe un teulu mawr. Ie. Yeah. Felly gobeithio. Mae pawb sy'n honestly yn dod ymlaen mor dda. Ond oes yna diva yn rhan o'r grŵp? Na, na, na. Beth am yr Luke McConnell? Be amdano fe? Wel! Na, honestly, mae pawb yn dod ymlaen mor dda, mae pawb mor cefnogol. Ni'n dymuno pob look yn y byd i chi, a diolch yn fawr iawn! Diolch!